Alhamdulillahirabbil alamin. Itulah razaki kalau ado saketek takana di ambo. Utang ambo di Sigayuang, a namo perusahaan itu, ah. Jo penen, jo penen, ja. Ado, itu nan ka dikana kini ko. Ditelepon di ma lai kini ko lah, ya. Sadang sibuik ko lah. Assalamualaikum. Yuang. Ah, waang kamari lah deh. Biaso. Di kadai Suna. Kamari lah lu. Sibuik waang minta-minta pitih kecek ang kamari, ko pantiang bana ang ko. Iko paralu kito salasaian. Waang, capek kamari. Lah. Lah ditelepon dek awak, pitih ka diagiahan ka awak ke. Awak lo kecek mambuek masalah. Kapuyuak. Assalamualaikum. Salam. Apo jo? Awak ditelepon ang duduak lo. Awak sadang manjapuik pitih urang tadi tu, ah. Tagiah tu. Sadang. Ajo apo, tambah masalah awak ka di kantua ko jadi ko. Itu nan kito salasaian dulu ko, ah. Wah, masalah, masalah-masalah e, Cang. Ko nan ka disalasaian masalah e. Yo, tadi sadang karajo. Sun. Suna. Lalu kan kopi lu. Ah, buek lah. Ndeh, butibo kopi. Lalu lah kopi sakali ko, Suna. Kopi. Dia minum kopi, awak nak minum kopi tu. Tiok kamari nak ado nan sakali, nan saketek lah je. Nan tandai pandang jo awak deh. Iyo, baliak. Awak dek buru-buru ajo. Suruah nelpon ajo. Iya. Suna. Apo jo? Ambiaklah kursi ciek, duduak siko. Ado nan ka jo carito. Tanang je lah. Apo tu, Jo? Kini ko Ajo ka manyalasaian masalah saketek. Masalah apo, Jo? Masalah e, namonyo alhamdulillah. A namonyo ko, lebar razaki saketek namonyo. Ih, banyak tu, Jo, apo mah? Apo tu, Jo? Ciek, duo, tigo, ko pitih lah namonyo ko. Lah sudah baonggok-onggok e. Ko lah ado catatek namo e. Ko untuak Suna, utang Ajo nan salamo bautang-utang pagi, patang, sanjo, siang kalam. Apo? Ye. Lah. Jadi jo Suna ka pasa. Ah, itu. Kalau jo Ajo ko, jan ragu Suna lai. Ah, betapa senangnya hati Ajo balapuak saketek tadi tu, ah. Hai, kadang. Ang nantu dang doh. Lah. Lah, Suna, ya? Ah, tu lah. Capek jo mambali. Ah, nan kini dang, Yuang. Sudah, sudah. Waang iyo nan mangaduah, yo. Sampik ko. Nah. Patang ko kan, Ajo kan bermasalah jo ang saketek mah. Masalah tantang kredit Honda. Yo, Ajo manunggak taruih. Nah, itu mangko den kecek nah, Kang. Kini ko, alhamdulillah, patang kajadian e, dah. Nan jaleh kini ko, salamo bara manunggak e? Manunggak angsuran Ajo 5 bulan lai. Ha. Manunggak 3 bulan. Yo. Jadi 5 juta sudah lah. 5 juta. Ha, ko pitih e. Nah. Sia? Tapi pitih nan nunggak 5 bulan tu. Tu? Ko untuak mambayia utang tu, caliak urang ko. Banyak utang lai. Lah salasai sudah. Ko anak tantu urang tu. Di ma dapek pitih? Hah? Eh, ya, ya, ya. Lai nak manang BT lah. Hah? Manang BT, ang kecek an gadin surau urang ko barampok tu ndak buliah doh. Iyo, mano tahu diam-diam ajo pasang nomor Singapura kan, nomor buntuik. Ndak tantu dah den tu doh. Wang lah, ya. Ado nangko mangkonyo pitih den utang salasai ko dang, Wang. Nah. Kapatang ciek lai, kamanakan Ajo manalepon. Jadi, anak kecek e, "Mak, umah tigo ari talapeh, diondoh dek badai, dapua lah punah garah," cek. "Ditabang dek angin," cek. "Kulah tabuak," cek. "Kok sampai kulah ke tabuak?" cek. "Ndak tantu doh awak doh," cek. "Ndak dapek mandi ni lai," cek. Ha, jadi baa caro ai? Tumbok lah. Hai. Ando panumbok tu jo a tantu mambali simin, kai. Jo a ka dibali, ai. Jadi tapikia lo dari Nang Yuang. Lai ado tu jo, cek, bantulah agak sangenek, ah. Kebetulan rumah tumbuah pangana ado den dah. Ba. Ado rumah Ajo nan di Sikupang tu, ah. Oh, nan anguih tu. Nan anguih tu, tingga puntuang nan dulu cang tu mah. Ilalang lah satinggi iko, ah. Kebetulan urang sabalah tanah rumah jo tu, weh sudah mangadai SK. Ha, jadi basuo den patang. Anak kecik, eh. Rumah jo ko ka bajua ka jo. Kalau cocok harago e kariak lo nyai. Kiro diagiah harago e sakian. Langsuang dibayia, eh. Banyak pitih ni ko, jawab sudah mangadai anak SKCK. SKCK tu surek apo tu? SK. Anu, yo. SK tu, surek kerja. Surek karajo tu. Surek karajo. Surek karajo, je. Jadi, pitih. Jadi, lah salasai namonyo kan. Tu mangko kini takana den namonyo awak. Urang surau namonyo. Iyolah. Nyo kalau nan bautang ko tetap utang Nang Yuang. Iyolah. Sampai lah tuo we nanti kalau utang ko tetap utang. Kalau ado barazaki, capek dibayia. Tapi kalau ndak ado barazaki, untuang-untuang dimaohan dek urang mano anu ko. Model ang umua ko. Singkek umua den namonyo. Tantu ang ikhlas urang untuak marelaan. Kalau ndak ikhlas, ang ko tantu. Kalau singkek umua jo, wak ambiak jo Honda kan salasai utang. Hah? Wak ambiak sajo Honda. Tu sia, yo, ye. Tu sia. Iyolah. Ka mangecak lai. Iyo. Nah, itu urang tu udah salasai nan utang. Suna lah salasai. Jadi, kini ko, raso hati tu lah lapeh. Tu iyo tu, rancak tu. Rancak, weh, dah. Kalau mereka kan dapek bonus lo di kantua kan, salasai utang kan. Iyo. Ah, ingek tu, Yuang. Apo tu? Nan ubek-ubek damam ang tu, gai, hati-hati ang tu, kalau ndak ado pakai sarek ang tu, ah. Bisuak ko lah damam sakali lai, sarek lai. Kalau lah batuka sarek mah. Itu lu mah bara tu lai. Honda kamanakan ajo patang bakaluan mah. Honda punyo. Ang pikia damam ko, ah. Damam ko lagi pikia dang. Tunggulah cair dulu, bara persen awak dapek kan. Ah, tu. Kalau dapek saketek tu. Mungkin janji ko tapek dah. Iyo, Pak. Kan rokok sabungkuih, nak. Hah? Rokok sabungkuih kan? Sabungkuih baa rokok dang ko? Patang iyo cek jo rokok sabungkuih. Itu nan kunik eh, bunyi eh. Nan capak-capak baru eh. Baco eh. Deh. Nan kaciang aia janiah patang tu. Wadah disunah kanai, dang kunik kanai. Wak amuah perai aja. Nah, amuah dah nang dah. Cak mano tahu bisa tulak rokok sabungkuih je kan? Alah, salasai tadi tu. Ah, untuang nang tu ado tanah, rumah nan tu. Kalau indak, ndak ado lah. Tagadai dah jo sarawa, amuah tagadai mah. Jua rumah ciek lai. Hah? Nan rumah baru. Rumah baru tu. Alun ado lo kan mago lai. Oh. Tapi alun rumah bangun lai rumah. Iyo, mano tahu ado juo urang palebaran rumah kan. Wak maniaik bana wak untuak ka manjua rumah tu. Ilia mudiak den sudah tu surau dah, jaleh surau lalok kini, Pak. Iyo, pado ndak bahuni kan. Rancak dijua lai kamari kini, Pak. Nah, itu Riong. Agi lah lampiang lo anu ah. Iyo, ajo. Awak baru tibo siko tadi, wak sadang karajo jo suruah siko. Lah tibo siko, pai lo lai. Ba carito. Tu mangko, samo tu nyo, patang ko urang tasasak lo. Kini paralu dang ka urang ka sumbayang sa, wak. Paralu dang nan wajib ni tinggaan. Ko wajib ko. Gadin surau samo tahu dang. Iyo. Nah, cair nah. Ha. Ka sarugo urang paparahan. Nah, dulu urang pingin lah. Eh, kama dulu, Bang? Kama? Kok, ayo, ko ajo traktir nak. Ya. Lah, makasih banyak jo, ah. Ya. Ha. Sampaian ka urang kampuang. Jadi, insyaallah. Suna. Sun. Yo, Jo. Lambek nah Suna ko utang lah bayia mah, bamplok tadi mah, ha. Ah, Jo. Ah, kopi duo, bara tu balanjo, Jo. Pisang lo ciek, ah. 15.000, Jo. 15.000? Iyo. Kini murah caro Suna. Apo tu, Jo? Pena tagaan, utang baru lo liak, ah. Abih pitih sado, eh, ndak ado lai. Utang lo, Jo, baliak. Sabanta ko bayia utang baru, ah. Kan utang baru lo. Bisuak mah tahuan kan, ah, disalasaian lah baliak. Ajo ko lah. Utang, nah. Utang baliak. Sudah bayianyo utang lo ini baliak. Nah, iyo. Baru dibayia utang lunai baru. Si gayuang jo nan baulah lai. Bisuak ndak ado carito lah, kok bagaji dari perusahaan itu, WA mambayia sudah amuah lai. Kalau model iko ko, caro ko nak itam kopi dari minum lai ko. Ai. Tiba deh.